Ay, lalaki. Ninan kayo diay baley ni? Ito nga mga anak. Ti siray bai? Ti sila mi ay. Ay, ay. Tata? Bunor. Bunor. Tay panengneng ko ay diad Amerika na bunor. Hindi sila nagbahay kay kamo. Ama nga nakaano na anong tilma, nga sila. Alam niya kay iba min, mamimision. Ito may anak ko. Ata mo, tinmapasama ya. Agona ususulam nga. Kani? Niwalay katok da. Sakit dulo tumli na tuyan, walay laan da. Wala kami, ket manawag. Yan kabugon. Ay, palisan ko, baba nila. Tanagawa. Man, nakarason to, siyempre, ano. Ay, uninong balot mo, tutangan. Ito, dang Sabat ng sakit. Alagen da may agi ton nasoy amin. Anggapo lay sakit ed laman yo? Ha? Sasakit lay paguyo, kanto? Ya. Anggapo? Anggapo lay inyo man? Amay yung tagtrabaho, no? Nga na sa wala. Magugulang anak yun, eh, no pa? May ampar diay, hiduko ko, no? Tunda ka. Pero natrabaho na. Namilo ka man, hindi. Kapag naman, mga anak, di may kidney. Natutumaran ko. Ya, tun eh.